Osobiście bardzo mi się podobał pobyt w Bułgarii i komfortowe jakby miejsce zamieszkania, przyjazna atmosfera, bardzo dobre było jedzenie i naprawdę każdemu polecam taki wypad do Bułgarii, bo jest to zwiedzać i duże wrażenie jest. Mimo zgubionej walizki i bardzo ciężkich początków bardzo mi się podobało. Polecam wszystkim. Bardzo mi się tutaj podobało. Najbardziej to podobała mi się Sofia. Pernik jest trochę mniejszym miastem, no do przeżycia. Także mamy dobre wrażenia. A co dalej? Zobaczymy. Na pewno podoba mi się tutaj pogoda. Jest bardzo ciepło, słonecznie i bardzo pyszne jedzenie. Sofia jest okej, Bułgaria jest okej. Bardzo nam się tutaj podobało, mnie osobiście. Nie chcę wracać do domu. Cieszę się jednak, że wzięłam tą kurtkę zimową. Sofia jednak jest moim numerem 1. Pozdrawiam.